Аквазва Махачкъала. Квез и жуьре хийирар. Микрофондихъ Муминат Гьуьсейнова, режиссёрдин пультдихъ Зейнаб Вагьабова гала. Эхиримжи хабарар гузва чна. Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипова терроризмдиз акси комиссиядин заседание и сеферда Гунибда кьиле тухвана. Заседанияда Халкьдин Собраниядин председатель Хизри Шихсаидова, Хатасузвилин советдин секретарь Мегьамед Бавчилова, республикадин гьукуматдин вице-премьер Рамазан Жафарова, Общественный палатадин председатель Гьамзат Гьамзатова, Халкьдин Собраниядин депутатри, гъиле къуват авай органрин руководителри, министрри, муниципалитетрин кьиле авай ксарини иштиракна. Малум тирвал, эхиримжи вахтара Гуниб районда обществодин политикадин гьалар къизгъин хьанва. ИкӀ, 9 лагьай майдиз Сагратлу хуьре алатай дяведин аскерриз эцигнавай монумент са ни ятӀани хъиткьинарна, адаз еке зиянар хьана. Ахпа 15 лагьай майдиз, рагъ алай юкъуз, МВД-дин работникрин дестедиз гьа и хуьре автоматрай, гранатомётрай ягъунар кьуна. Нетижада пуд полицейский телеф хьана, мад 10 касдал хирер хьана. Заседание ачухуналди Рамазан Абдулатипова къейдна хьи, районда кьиле физвай вакъиаяр жавабдарсузвилин, тафаватсузвилин, марифат михьиз агъуз вегьинин нетижа я. Вири уьлкведи Гъалибвилин сувар гегьеншдиз къейд ийизвай 9 лагьай майдиз памятник хъиткьинарун, им чи лайихлувал агъузарун я, къейд авуна Рамазан Абдулатипова. Дагъустандин кьили гьар са районда вичин общественный палата, гьар са хуьре общественный совет тешкилунин тапшуругъ гана. Россиядин ФСБ-дин Дагъустандин управлениедин начальник Александр Миронова лагьана хьи, бязи районра лап къизгъин гьалар арадиз атанва. Йисан сифтедилай инихъ республикада 28 теракт кьиле тухвана, 20-дав агакьна полицейскияр телеф хьана. Бизнесменривай пул къакъудзавай, абуруз къурхуяр гузвай дуьшуьшар давам жезва. Заседаниедал рахай Общественный палатадин председатель Гьамзат Гьамзатова рикӀел хкана хьи, гьар са муниципалитетдин руководителдихъ обществодин хатасузвал хуьнин рекьяй заместитель ава. Обществодин везифа террористар дуьздал акъудун, абурун вилик пад кьун я. Заседаниедал гьакӀни республикадин диндин организацийрихъ галаз санал кӀвалахунин, намусдин азадвилин рекьяй комитетдин председатель Мегьамед Сулейманов, Россиядин журналистрин союздин Дагъустандин отделениедин председатель Али Камалов, Дагъустандин муфтийдин заместитель Шабан Рамазанов, Гуниб райондин имамрин советдин председатель Керимуллагь Мегьамедов ва масабурни рахана. Парламентдин председатель Хизри Шихсаидова къейд авурвал, депутатри районра чпин кӀвалах йигинарнава. Къанун-къайда хуьдай органрин работникар намуслудаказ чпин хаталу къуллугъдал ала. Эхирдай Дагъустан Республикадин гьукуматди Гуниб райондин муниципалитетдихъ ва бязи хуьрерин кьиле авай ксарихъ галаз санал икьрардал къулар чӀугуна. Гьукуматдин тӀварунихъай икьрардал Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипова къул чӀугуна. Документда экстремизмдин ва терроризмдин аксина элкъуьрнавай кӀвалахда санал кӀвалахун таъминарунин патахъай меслят хьанвайди къалурнава. Рамазан Абдулатипов Чечен Республикада хьана. Адахъ галаз санал Дагъустандин муфтий Агьмед-гьажи Абдуллаев, республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин заместитель Исмаил Эфендиев, Россиядин миграционный къуллугъдин Дагъустандин управлениедин начальник Ражаб Абдулатипов, Ботех райондин кьил Мегьамед Патхуллаевни фенвай. Чечен Республикадин кьил Рамзан Кадырован диде Аймани Кадырован тӀварунихъ галай мискӀиндиз фена. Къуншияр тир кьве региондин кьиле авай ксар мискӀиндин къвалав гвай школа-медресадиз тамашна. Абур Ведено районда спортдин, туризмдин комплексдин эцигунар кьиле физвай гьалдихъ галазни таниш хьана. Дагъдин чиникай виниз хкаж хьайи Рамазан Абдулатипов ва Рамзан Кадыров чкадин михьи материалар ишлемишна эцигнавай, ина мугьманар кьабулдай кӀвалеризни тамашна. Ахпа Дагъустандай атанвай мугьманар Кеферпатан Кавказда кьван дагъда авай виридалайни еке вирел фена. Инал Казиной ам тӀвар алаз эцигзавай комплексдин инвестиционный проект гьикӀ агалкьунралди акъудзаватӀа таниш хьана. Мукьвал вахтара гьа инал футболдин майданни, луьтквейрин станцияни, баскетболдал ва волейболдал, теннисдал къугъвадай майданарни эцигда. Проектда къалурнавайвал, комплексдин патарив балкӀанраллаз ва яхдиз фидайбурун рекьерни туькӀуьрда. Ихьтин эцигунрал Германиядин ва Израилдин пешекаррин тежрибайрилай чешне къачузва. Рамазан Абдулатипова Дагъустандин кьилин ва гьукуматдин жавабдар къуллугъчийриз чечен республикадай тир пешекаррихъ галаз санал гьайванрин азарар чирунин, абур сагъарунин рекьяй тешкиллувилин месэлаяр гьялунин тапшуругъни гана. Идалай гъейри, туризм вилик тухунин карда къуншийрин тежрибадилай чешне къачун лазим тирдини лагьана. Дагъустандин кьили къейдна хьи, казиной ам дагъдал стхаяр тир кьве республикадин жегьилрин иштираквал аваз культурадин ва спортдин саналди тир серенжемар кьиле тухуз жедайдини къейд авуна. Гележегда казиной амдин курортдин зонадикай Россиядин жуьреба-жуьре чкайрай ва къецепатан уьлквейрайни къведай мугьманриз рикӀ алаз ял ядай чка жеда. И йикъара Госдумадин депутат Мамед Абасов журналистрихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Дагъустандин Правда газетдин кьилин редактор Бурлият Токбалатовади гаф гуналди, ада вич Госдумада чи республикадиз экономикадин ва яшайишдин, политикадин месэлаяр гьялиз куьмек гуз чалишмиш жезвайди лагьана. Журналистри депутатдиз жуьреба-жуьре суалар гана. Кьилди къачуртӀа, Самур вацӀун месэлани къарагъарна. Дугъри я, Дербентдиз яд кӀанзава, лагьана ада. Амма шегьердиз яд гъун патал Самур вацӀал пластикадин турбаяр тухун им дуьз къайда туш. Чкадин инсанарни и кардиз акси я. Зи фикирни гьа ихьтинди я, жемятдин фикирар гьисабиз къачуна кӀанзава. Дагъустан Республикадин Общественный палатадин экспертизани лазим къвез. Гьелелиг кӀвалахар вахтуналди акъвазарнава. Халкьдин депутат яз за и месэла дуьздаказ гьялун патал чалишмишвилер ийида, къейд авуна Мамед Абасова. Дагъустандин делегацияди Минскда кьиле фейи Белагропром 2014 йисан, им 24 лагьайди тир международный выставкада иштирак авуна. Республикадин гьукуматдин вице-премьер Артур Сибеков кьиле аваз фейи делегациядик алишверишдин, инвестицийрин ва бизнесдин министр Юсуп Умавов, хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин министр Батал Баталов, промышленностдин ва энергетикадин министрдин заместитель Мегьамедтагьир Гимбатов, Даг Агроснаб акционерное обществодин генеральный директор Чамсудин Мутуев ва маса официальный ксарни квай. Выставкада хуьруьн майишатдин цӀийи техника къалурзавай. Ина Даг Агроснаб акционерное обществодин ва Бобруйск Агромаш акционерное обществодин кьиле авай ксарин арада гуьруьшмишвал хьана. Абуру кьве патазни хийир гудай алакъаяр хуьнин ва икьван чӀавалди кутӀуннавай икьрарар кьилиз акъудунин патахъай рахунар авуна. Россиядин регионар вилик тухудай министерстводин комиссия Дербент шегьердин 2000 йис тамам жедай юбилейдиз гьазур хьанватӀа килигна. И кар патал абуру Дагъустанда пуд югъ кьиле тухвана. Комиссия Нарын къередал фена, культурадин ирс давамарзавай чкайриз, Жуьмя мискӀиндиз, цӀийи хъийизвай куьчейриз, паркриз килигна. Вири чкайриз тамашайдалай гуьгъуьниз Дербент шегьердин администрацияда сувариз гьазур хьунин кӀвалахар кьиле физвай гьалдин гьакъиндай месэладиз талукь яз совещанияни тухвана. Са гьафтеда кьве авария. И сеферда Ахцегь районда Патриот автомобиль 20 метрдин виняй кӀамуз аватуникди Фиярин хуьруьн юкьван школадин директорни са муаллимни телеф хьана, пуд ученикдал хирер хьанва. Полициядин делилралди, муаллимни адан кӀуьд лагьай классда кӀелзавай ученикар школадиз физвай вахт тир. Ахцегьрин больницада малумарайвал, пуд ученик, кьве рушни са гада, райондин центральный больницадин реанимациядин отделениедиз залан гьалда аваз тухвана. Гьа и юкъуз МЧС-дин вертолётда аваз школьникар Махачкъаладиз агакьарна. Чна гьа хабар гайивал, ЦӀунтӀи районда гъвечӀи автобус вацӀуз аватуникди хьанвай зиянар ахтармишунин кӀвалахар давам жезва. Жуьмя йикъан йифиз Махачкъаладиз Россиядин МЧС-дин кьилдин самолёт атана. Авариядик еке зиянар хьанвайбур Москвадиз хутахна. Табасаран райондин администрациядин кьил Айдин Ханагьмедов, адан заместитель Мурад Усманов, райондин архитектор Гьуьсейни Абдуллаев, администрациядин кьилин бухгалтер Зейфулла Гуьлмегьамедов ва чкадин райондин собраниедин депутат Узайри Дадаев чпин къуллугъдин везифайрикай чӀуру ниятар аваз хийир къачуниз, къуллугъдин везифаяр чӀурукай ишлемишуниз килигна дустагъ авунва. Россиядин Следственный комитетдин управлениедин старший инспектор Сергей Соловьёва малумарна хьи, тахсирриз килигна суддин къарар Дербентдин федеральный судди акъуднава. Следствие суддини тестикьарнава хьи, ДИК обществодин директор, депутат Дадаевахъ галаз санал Ханагьмедова Табасаран райондин бюджетдай дуьз 82 миллион манатдилай гзаф пул чуьнуьхна. Абуру автомобилрин рекьер эцигунин, газопроводар тухунин кӀвалахриз, Рубас вацӀал муьгъ эцигуниз акъатай харжар кьадардилай хейлин гзаф къалурна, чӀуру документар туькӀуьрна. Вичин къуллугъдин везифайрикай менфят къачуна гьа и Ханагьмедова чпин тахсиркарвилерин гьерекатриз администрациядин архитектор Абдуллаевни, вичин заместитель Усмановни, бухгалтер Гуьлмегьамедовни чӀугуна. Гила абур вири тахсиркарвилер авунал машгъул хьайиди субут хьанва. Суддин къарардалди Ханагьмедоваз ва Дадаеваз гьар садаз 7 йисан кӀеви дустагъ ганва. Усмановаз, Абдуллаеваз ва Гуьлмегьамедоваз гьар садаз 3 йисан кар атӀанва. Идалайни гъейри, тахсиркарривай гьукуматдин хийирдиз 82 миллион манат пулни вахчузва. Каспийск шегьерда Къазахстандай атай «Досты сазы» ансамблдин ва Туьркиядай тир халкьдин кьуьлерин ансамблдин коллективар гзаф шаддиз къаршиламишна. Шегьердин администрациядин ва культурадин управлениедин векилар Каспийскдиз гьахьдай рекьел мугьманар гуьзлемишиз атанвай. И юкъуз шегьердин мэрияда администрациядин кьил Жамалдин Омарова гьуьрметлу мугьманар Дагъустандин атун тебрикна. Вичиз «Дагъвияр» фестивалда абурухъ агалкьунар хьана кӀанзавайди я лагьана. Гьа инал Туьркиядин ва Къазахстандин яратмишдай коллективрин делегациядин кьиле аваз атай ксариз ядигар савкьватарни гана. Ахпа мугьманар шегьердихъ галаз таниш хьана. Абуруз тарихдин памятникар, лишанлу чкаяр къалурна. Дагъустандин халкьарин чкадин культурадихъ галаз шегьердин краеведческий музейда таниш хьана. Туьркиядин гьукуматдин музыкальный консерваториядин академический ансамбль Туьркияда виридалайни машгьур чӀехи учебный заведение тир Стамбулдин технический университетдин паярикай сад я. Ансамблдин иштиракчийрин дибдин везифа халкьарин фадлай инихъ авай кьуьлер чирун я. 1984 лагьай йисалай инихъ и ансамблди еке кӀвалахар тухузва. Гзаф фестивалра, культурадин мярекатра, илимдин гуьруьшмишвилерани иштиракзава. «Досты сазы», яни «Дуствилин авазар» тӀвар ганвай халкьдин фольклордин ансамбль тешкилна са акьван вахт туш. Ада 2011 лагьай йисалай инихъ кӀвалахзава. И коллективдин программада Къазахстандин халкьарин культура, искусство къалурзава. Артистри къецепатан уьлквейрин композиторрин произведениярни тамамарзава. Туьркиядин ва Къазахстандин ансамблри эхирдай санал гайи концерт агалкьунралди кьиле фена. Чна эхиримжи хабарар гана куьтягьна.